على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай шийна чухь долаш бола ер ШаӀбан бутт дӀабалара гарга бахаб. Вай Даьла къахетамца мархий беттах дӀакхера гарга дахад вай. Дала тоба даь долаш, иман чухь долаш мархий беттах дӀакхедолда вай, могаш-маьрша долаш, вай мехка тешаме долаш. Из мархий бутт хьоахабича, شهر رمضان شهر بركة وإحسان, беркате бутт ба из, адамна дика дахьаш боагӀаш бола бутт ба из, йоах. ينزل الله فيه الرحمة, Дала ший къахетам шийна чухь боссабеш бола бутт ба из. ويعمكم بالفضل والنعمة, Дала ший камоаршалонца, ший ниӀматаца Дала адаманга, массадолча адаманга Ӏама долаш дӀакхоачийташ бола бутт ба из. ينظر الله إلى تنافسكم في طاعته. Даьла адамна бӀарахьежаш бола бутт ба из, адам шийна мутӀахьа хилар мишта да. ويباهي بكم صنوف ملائكته. Малейкашта Дала адаманца куралла еш, хьажал, са лаьш Ӏибадата мишта ба, цар марха мишта кхоаб, цар бийсан Ӏибадат мишта ду яхаш, Дала вайца малейкашта масал оттадеш бутт ба из. Цудухьа вайна тӀехьа да вай кийчдалар, цу хьабоагӀаш болча безача мархий бетта марха кхабара. Вай дегӀамаш, ولا تحرموا أنفسكم من رحمته, Дала иззал хьабелаш болча къахетамах вай дегӀамаш юхатоха йиш яц вай, из къахетам вай дегӀамашта тӀа хьарам бе йиш яц вай. فإن الشقي, декъаза ваьннар, من حرم فيه, шийгахьа رحمة, цу Даьла къахетам ший дегӀа хьарам бе, иззал боагӀаш бола Даьла къахетам хьа а ца эцаш, Даьла раьза хургвола хӀама хьа а ца деш, дӀавахар да, йоах. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: أعطيت أمتي, са умматана, في شهر رمضان, Рамазан бетта чухь деннад, خمسا, пхи хӀама деннад, аьннад пайхамаро. لم يعطهن نبي قبلي, сол хьалха дӀавахача пайхамара денна доацаш дола пхи хӀама деннад ший умматана, йоах. Из малагӀа да? فإنه إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, хьалха йоагӀаш йола бийса хьахилча Рамазан беттах, кхоана марха кхоабаргда яхаш йола бийса я-кх из. نظر الله تعالى, Даьла хьож, إليهم, царга хьож Даьла. ومن نظر الله إليه, Даьла шийна бӀарахьежа саг, لم يعذبه أبدا, цӀаккха Дала Ӏазап лургдац цунна, йоах. Хьал Даьла Элчан умматана Дала бер мел хоза къахетам ба. وأما الثانية, шоллагӀдар, فإن خلوف أفواههم, цар багара йоагӀаш йола хьаж, حين يمسون, уж сайранга болхача хана, أطيب عند الله, Далла гарга хозагӀа я шоана из, من ريح المسك, миск яхаш йола хоза хьаж йоагӀаш хӀамал Далла гарга хозагӀа хеташ, хозагӀа я шоана из. وأما الثالثة, кхоалагӀдар, فإن الملائكة, малейкаш, تستغفر لهم كل يوم وليلة, Дала хьа мел дайтача дийнахьеи бийсанеи малейкаш Даьла гарга гешт дар дех царна. Везан Даьла, цу наха гешт делахь, яхаш. وأما الرابعة, диълагӀдар, فإن الله عز وجل, Веза-Воккха вола Дала, يأمر جنته, ший ялсмаленга амар ду Дала, فيقول لها, ялсмаленга оал: استعدي, кийчле, وتزيني, хозле, لعبادي, са лаьшта. أوشك, гарга да-кх, أن يستريحوا من تعب الدنيا, дунен чухь йолаш йолча халонах, إلى داري وكرامتي, са коа, са сийленга уж салаӀа боагӀаш, сона гарга боагӀаш ба хьона, царна кийчлелахь, аьле, Дала ялсмаленга амар ду, йоах. وأما الخامسة, пхелагӀдар, فإنه إذا كان آخر ليلة, тӀехьара Рамазан беттах бийса хьахилча, غفر الله لهم, Дала جميعا, масса болчарна Дала гешт ду, йоах. Дала царех долда вай. قال رجل, къонахчо аьлар, من القوم, цу нахах: أهي ليلة القدر, из массанена гешт ду яхар Лайлатул-Къадри бийса ярий хьона лайнар, я РасулаллахӀ, аьлар цар. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: لا, Лайлатул-Къадри бийса яц аз ювцар, аьлар цо. ТӀаккха Элчано белгалдаьккхар: ألم تر إلى العمال, болх беш болча наха бӀарахьожий хьо, аьлар цо. يعملون, Ӏамал хьаю цар, فإذا فرغوا من أعمالهم, уж болх бе йисте баьлча, وفوا أجورهم, цар беча балхах хӀама дӀалой царна. Иштта из болх йисте баьлча, тӀехьара бийса я из, аьнна, иштта Элчано белгалъяьккхар, йоах. ألا فعظموا شهركم, вайга йоах, из мархий бутт беза бе. فإنه شهر عظيم, боккха бутт ба из. والعظيم, иштта беза из хиларо, لا يجازى إلا التكريم, цунна духьал луш бола бекхам сий долаш бар ба шоана, йоах. إنه شاهد يوم القيامة بالإحسان لمن أحسن فيه بالصيام والقيام. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ер хьабоагӀаш бола мархий бутт тешал деш хургба, мишта тешал деш хургба из хьабоагӀаш бола? Шийна чухь дика деш сага марханца, бийсан тарахьа ура латтарца дика хӀама хьадеш сага, Къуръан дийшача сага тешал деш хургба из мархий бутт, йоах. وبالإساءة, воча хӀаманца тешал дергда цо, لمن أساء فيه, шийна чухь во дечунна, بارتكاب الذنوب, къинош цо хьадерца, во хӀама дечоа, е во хӀама дар укхо аьнна тешал дергда, амма бакъда дика дечарна диканца тешал деш хургба из. Дала дика дечарех долда вай. Иштта марха кхабар деза хилар хьеха ма дой вай. وإياكم والإفطار في أيامه. Нагахьа санна мархий бутт хьахинначул тӀехьагӀа из марха кхабар деза хилар, цун дозал хьехаду вай, марха дохадер, марха ца кхабар. فإن الله, Даьла, يغضب على المفطر الصحيح المقيم القادر. Низ кхоачаш, цӀагӀа а волаш, могаш волаш вола, марха ца кхоабаш вола сага Даьла эгӀазвахав, йоах. Дала лорадолда вай цу эгӀазлонах. ومن غضب عليه ربه, Даьла шийна тӀехьа эгӀазваха саг, цун хӀама дийха да, цун хӀама ийрчадаьнна да. Элчано йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: قال رسولنا الأكرم: من أفطر يوما من رمضان, мархий беттах цхьа ди дохадаь саг, من غير رخصة, бехказло йоацаш, ولا مرض, лазар доацаш, لم يقضه صوم الدهر كله, деррига шера цо марха кхаьбача, йихийсача хана чухь марха кхаьбача аьнна, иштта хьоахадаьд, из хьалдузаргда ма дацар цо, маьлагахьа Дала цунна луш бола иззал боккха маьл кӀалхарбоал цунна, цхьа ди могаш волашехьа цо дохадича. Цхьабакъда декхар ма деза из, дийкъа дале а, тхьовра Дала цунна луш йола карамат, цунна деш дола дикага кхоачаргвац. ТӀаккха цхьа ди дохадича из болх хулаш хилча, من أفطر رمضان, мархий бутт ца кхаьбача сага, كله, беррига а, لغير عذر شرعي, шариӀато оттаеш йола бехказло йоацаш, беррига бутт ца кхаьбача сага, ولم يصم منه شيئا, цунах хӀама ца кхаьбача сага Дала кийчдаь долаш дола Ӏазап а моттиге чӀоагӀа я. نعوذ بالله, نعوذ بالله, Даьлаца лоралу-кх вай, من شر تلك العقوبة, из санна дола хӀама хьадеча сага Дала луш долча Ӏазапах Дала лорадолда вай. Иштта мархий бутт хьабоагӀаш хилча вайга васкет ду яа хӀамах Ӏеха ца далар. أن تغلبكم بطونكم على دينكم. Шоай кераш, шоай кер бий, шоай гаьг, шоай динал котамъялийталаш, йоах. Шоай дин исламал шоай кер котамбалийталаш. ХӀана аьлча бусалба дино яхар тӀехьашка тетта, саго ший гаьго яхар хьаийца, из котамдалийталаш, йоах. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: فإن المؤمن, иман дилла саг, يأكل, дуаш ва хьона, даа хӀама ду цо, ليعيش, вахар духьа. والمنافق, мунафикъ саг-м, يعيش, вахаш ва хьона, ليأكل, хӀама яар духьа. Иман дола саг шийна ваххал хӀама дуаш ва из, марха кхоаб цо, ший Ӏибадатагахь ва из, шийна низ хиллал яа хӀама ю уж. Амма бакъда мунафикъ саг вий, цо мел йоаккхаш йоаха, яа хӀама яар духьа йоаккхаш ва из. Яа хӀама яар духьа, яа хӀама яар духьа. Цунна тара хила йиш яц вай. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из дош бакъдеш йоах: المؤمن, иман дола саг, يأكل بمعة واحد, иштта цхьан дакъаца кера, цхьан дакъаца яа хӀама юаш ва, والمنافق, мунафикъ саг, يأكل بسبعة أمعاء, ворхӀ шоргаца юаш ва шоана из, а иман долчо цхьаннеца мара яац аьнна, иззал ворхӀазза мунафикъ саг дукха яа хӀама юаш хилар хьехаво. حاربوا ما استطعتم شهواتكم, шоай низ ма кхоачча, шоай дегӀа безамашта дов делаш, йоах вайга. في أيام رمضان, мархий бетта деношкахь. وضيقوا مجاري الشيطان, шайтӀа лелаш йолча моттиге, بالجوع, моцал санна, цунна духьала готто елаш. ХӀана аьлча шайтӀа сага дегӀа цӀий лелаш да лела низ кхоачаш да из. Цудухьа уж наькъаш готделаш моцал санна, мархаца санна, йоах. وأقبلوا على فرائض الله, Даьла парзашта тӀадерза, йоах вайга. وتقربوا إليه, цу Далла гаргагӀо, йоах вайга, بكثرة تلاوة القرآن, Къуръан дукха дешарца. Мархий бутт хьабоагӀаш, Къуръан дукха дешар совдаккха деза вай. فإنها, из, أفضل العبادات, Ӏибадаташта юкъе дезагӀа дола Ӏибадат да из. Иштта Даьла хьоахаверца вай метташ мошхал де деза вай. Иштта вай дегаш Даьлах кхераде деза вай. Вай хьаькъалаш дикача хӀаман тӀа уйла еш, уйларца мошхал де деза вай. وجوارحكم, вай маьженаш, хӀара саго ший дегӀ, بالسكينة, мархий бетта шийна тем тӀаэца беза цо. Хьайре воацаш, сатем байна воацаш, сабаре волаш, иштта уж хоза гӀулакхаш Ӏомадаь, цу мархий бетта чу чудаха деза вай. Вай дегӀа безам вай юхатохар, дегӀа безам юхатохар, даарах вай юхакхетар, маларах юхакхетар, дегӀа безам, Даьла раьза воацаш дола хӀамаш вай дӀадахар, вай сенна тара деш да, вай тара деш да بالملائكة الكرام, сий долаш долча малейкашта. Даар дуаш дац уж, молаш дац уж, дегӀа безама тӀехьа долхаш дац уж, Дала яхача амрага кӀал сайца да уж малейкаш. Цу мархий бетта чухь вай сенна тара хул, вай тара хул, цу малейкашта дӀатарлу вай. Иштта хоза ха я вайна хьайоагӀаш яр. Цу хана чухь вай Ӏибадатагахьа, дикача хӀамангахьа совдовла деза вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, иштта е санна ШаӀбан бетта тӀехьара денош долча хана пайхамаро даь цхьа къамаьл да, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «احضروا المنبر», из санна хьехам беча минбара хьагаргдола, аьлар йоах пайхамаро. Хьагаргдаьхкар тхо, فحضرنا, хьагаргдаьхкар тхо, فلما ارتقى درجة, цхьан лӀагӀа ког хьатӀабаьккхача, قال آمين, аьлар пайхамаро. فلما ارتقى الدرجة الثانية, шоллагӀа дола лӀагӀа ког хьалтӀабаьккхача, тӀаккха пайхамаро амин аьлар. ТӀаккха, فلما ارتقى الدرجة الثالثة, кхоалагӀа дола лӀагӀа ког хьалтӀабаьккхача, قال آمين, аьлар цо. فلما نزل, из тӀера Ӏо а ваьнна, хьехам йисте баьлча, пайхамарга хаьттар асхьабаша: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, لقد سمعنا منك اليوم, тахан хьогара хезад тхона, شيئا, хӀама, ما كنا نسمعه, хьалха цӀаккха хьогара хеза дацар тхона из хӀама, тахан амин оал, кхозза амин ма аьлар», аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن جبريل عليه السلام», Даьлера салам хилда Жабраил малейка, «عرض لي», Жабраил малейк гуш даьлар шийна. Ше цун минбара тӀа хьалтӀавоалача хана Жабраил малейк гуш даьлар, гуш даьлча, فقال, цо аьлар Жабраил малейка: «بعد», Дала ший къахетамах гаьнаваьккхав-кх, аьнна. ЦӀаькха риваятагахь «خاب وخسر» аьнна доагӀа, даькъаза ваьннав, хӀалакхиннав аьнна. Мала? «من أدرك رمضان», мархий беттах дӀа а кхийна, «فلم يغفر له», шийна Дала гешт даь воацаш вола саг, аьнна. Тоба даь воацаш, ший къинош цӀенвенна воацаш, мархий беттах дӀакхийна волаш вола саг, Дала ший къахетамах гаьнавоаккхалва яха маӀан доал цун хьа, гаьнаваьккхав аьнна. Жабраил малейко аьлар, «قلت», аз аьлар, «آمين», аьлар аз, йоах пайхамаро. Хьалха аьнна амин из дар, аьннад. Хьал вай лорадала дезаш ха я ер, хьайоагӀар мархий бетта ха а я, вай Даьлага хьоастадала деза. Тоба де деза, вӀаший къинтӀера довла деза, Дика долаш долча хӀаман тӀа сутара хила деза вай. فلما رقيت الثانية, шоллагӀа долча лаьгӀа ког хьалтӀабаьккхача, قال, Элчано аьлар, Жабраил малайко аьлар шийга, йоах цо: بعد, Дала ший къахетамах гаьна воаккхалва, من ذكرت عنده, хьо шийна гарга хьоахавича, فلم يصل عليك, хьона салот ца дуллаш вола саг. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم аьнна дале, عليه الصلاة والسلام аьнна дале, пайхамар хьоахавеча метте Даьлера салам-моаршал хилда цунна, е вайнаьха Ӏаьдалах аьнна дале, салот ца далар, иззал кхераме болх ба. Хьо хьоахавеча метте хьона салот ца дуллаш вола саг Дала ший къахетамах гаьна воаккхалва аьнна аьлар, аз амин аьлар, йоах пайхамаро. قلت آمين, аьлар аз. فلما رقيت الثالثة, кхоалагӀа долча лаьгӀа тӀа аз ког хьалтӀабаьккхача, قال بعد من أدرك أبويه الكبر عنده أو أحدهما. Хьал шийна гарга даьх-наьнах цаӀ, أو أحدهما, е цу шиннех цаӀ, е шаккхе хьона гарга боккха хилча, فلم يدخلاه الجنة, царца дика воацаш, царна ялсмале ца еш, царца къиза волаш, из болх Ӏобича, Дала ший къахетамах гаьна воаккхалва, аьлар Жабраил малайко, عليه السلام. قلت, аз, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аз амин аьлар шоана. Хьал уж кхо амин да. Уж кхоккхе амин вай лораде дезаш. Цу дуӀа юкъе Даьла къахетамах гаьна ваьннав яхаш долча дуӀах лорадала дезаш иштта моттиг я. ТӀаккха вайна хьабоагӀар мархий бутт хилча, вай тахан а тоба керда доаккхаргда. Тоба де деза, дика хӀама хьаде деза. Мархий бетта чу чудолхарг ха деза вайна. Хьал иштта тахан дика хӀама хьаде укх бетта, ШаӀбан бетта чухь, Рамазан бетта чухь, вайна юкъе Даьла духьа пхьа битача, вай Ӏибадат Дала къоабалдер белгало я-кх из аьле, вай боккхагӀчар оалар. Сехана дика хӀама даьд вай юрта. Вай юрта латташ дов дар, цхьа 40 шу сов, Борнаькъан саг вийнавар, Бохтарнаькъан. Укхаза дӀадехьа улица, Орджоникидзе улица, цу улицах моттиг яр из. ТӀаккха из дӀадоаккхаш, цу юкъе къахьегаш, вай маьждиге багӀаш бола нах къахьийгадар цига. Из моттиг кийчъяь, цу гӀулакха къахьийга, диъ-пхи ди хьалха цига дӀадаха, царца къамаьл даь юхадаьхкадар. Цу Борнаькъан шоай саг венначар чӀоагӀа хоза лерхӀам бар, хоза моттиг яьяр. Иштта тхо юха хьадоагӀаргда, вай вӀашагӀкхетаргда аьнна, сехана малхбуза ламаз дича, укхаза хьатӀабаьхкабар уж. ХьатӀабаьхка, цу Даьла ший духьа цхьаккха эцар далар доацаш, Даьла ший духьа из пхьа дӀабоаккхаргба оаха аьнна, хьатӀабехаш Бохтарнаькъан хьатӀабийха, из пхьа дӀа а баьккха моттиг яьй цар. Из Боро Юсуп къонгаш бар, цар воша вар из. Цига къахьийгар Боро Ахьмад вар. Ахьмад чӀоагӀа хоза эздий, хозагӀа долча гӀулакхаца моттиг йолаш ший тайпан хьалхаваьлар. Цхьа саг совдош оалаш вацар, дукха наха масал лаца мегаргдолаш, иштта хоза гӀулакх дар цу тайпано хьахьекхар. Иштта цу юкъе къахьегаш цар йиший воӀ хулаш вар Бузартанов Ӏалихан. Дика этта вар, дика орцагӀваьнна вар. Иштта вай маьждигера Ӏийса вар Пугой. Дика орцагӀваьнна къахьийгар Ӏийсас а. ВаллахӀи, из гӀулакх дӀадаьнна даллалца сабар ца а деш, цу юкъе лаьттар из. Кхыбола нах а дика наха хьадаь хӀама дар из. Иштта моттиг яь болх хиннаб, Дала вай из бахьан оттадаь, вайна байначарех къахетам беш, вайна тӀабоагӀа бала юхатохаш, Дала йоккха паргӀато йойла вай къаманга, бусалба нахага. Юхеда са цхьацца довнаш да ма дий вайна юкъе. ВаллахӀи, дов доацаш, ийгӀа багӀаш моттиге дӀаала эхь долаш доацача бахьана вӀаши йист ца хулаш, боккъала еза хӀама йий вайна, Даьла духьа вӀаши къинтӀера даргда вай, вӀаши дукха дезаргдар вай, вӀаши мегаш хургдар вай, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Нагахьа санна мархий бетта гӀулакх вай мишта из дергда аьлча, мархий бетта гӀулакх вай тахан 26-гӀа дола ди да. Вай оршот дийнахьа саррахьа укхаза хьавӀашагӀкхетаргда. ХьавӀашагӀкхийтта 29 ди ма даьллинге. Нагахьа санна бутт бӀаргабайна хуле, вай таравихь даь, хоза нийят даь, марха дӀа а дихка, шинара ди марха кхоабаргдолаш чугӀоргда вай. Нагахьа санна 29 ди даьлча бутт бӀаргабайна ца хуле, вай 30 ди хьалдузаргда вай тӀаккха. Хьал, вай дергдар фуд, оршот дийнахьа саррахьа маьждиге хьадоагӀаргда, бутт бӀаргагой таравихь дергда вай, бутт бӀарга ца гой, вай пхьера ламаз даь чугӀоргда вай. Дала мархий беттах дӀакхедолда вай. Цхьацца хабараш да дувцаш, таравихь арахьа соцадергдий, лазар дий, бакъда лазар долга бакъда, вешта хабар мара хӀама дац из. Доаца хӀамаш ара ма даха, вай таравихье хьа а дувла. Ца могаш вола саг наха шийгара зе дӀадаргдола саг цӀагӀа Ӏе, ший цӀагӀа хьадича мегаргда цо из. Иштта моттиг я вай из. Тхьовра къамаьл даьд вай, цу лорий балха лакхе латташ ма вий Борис Къамарзой. Арахьа-м айденнад, 300 эзар кхаччалца сутка Ӏадбаьхка нах, 800 эзар кхаччалца юха хьалъайбенна ба йоах арахьа. Иззал нах цамогаш хулаш. Дале деце, вайцига кхы цох гуш даьнна, вай лораш хьа ца яьлча хӀама мичад, вай ламаз дергда, вай тарахь дергда, вай марха кхоабаргда вай. Амма бакъда вӀашагӀ доаллаш беса, низ кхоачаш беса лоралургда вай. ЦӀаькха сога дехар даьдар цо ала, укх наӀарга хьаена машен я, из вакцина яха саг, ший чам болаш вола саг, низагӀа яхаш дац из, ший е безам болчоа мах бала безаш дац, хӀама де дезаш дац, машен лораш хьатӀабаьхка ба шоана, ший е безам болчоа елаш йоах. Из хьоадаьд цо ала. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. عن سلمان الفارسي, Салманах дийца хьадис да-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, хутӀбат дийшар тхона, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано, йоах цо. Мича хана? في آخر يوم من شعبان, ер ШаӀбан дӀабоалаш тӀехьарча дийнахьа Элчано хутӀбат дийшар шоашта. فقال, Элчано аьлар, пайхамара дийша хутӀбат хьоахадергда-кх вай. يا أيها الناس, аьлар пайхамара, хӀай адам, قد أظلكم, шоана гарга бенаб, шоана Ӏи деш ба, юхе бена ба яха маӀан да цун, شهر عظيم, беза бутт, مبارك, ший беркате баь болаш, شهر, бутт ба из, فيه, шийна чухь, ليلة, бийса йолаш, خير من ألف شهر, эзарча беттал дикагӀа йола бийса шийна чухь йолаш бола бутт гарга бенаб шоана, аьлар пайхамара. شهر, бутт ба из, جعل الله, Дала даь, صيامه, марха кхабар, فريضة, Дала парз даь бутт. وقيام ليله, бийсан ура латтар, Ӏибадата, تطوعا, суннат даь. من تقرب فيه, цун чухь, بخصلة من الخير, дикача хӀамах цхьан балха дӀагарга ваха саг, цхьа дика болх хьабаь саг, كان كمن أدى فريضة فيما سواه, кхыча бетта чухь дика хӀама парз хьадаьча сага хулаш бола маьл хул цунна. Суннат болх цо бича, кхыча бетта парз деча миссел маьл хул цунна. ومن أدى فيه فريضة, цу бетта чухь фарз даь саг, كان كمن أدى سبعين فريضة فيما سواه, кхыча хана чухь 70 парз деча мо маьл хул цунна, цу бетта цо даьча парзах. وهو شهر الصبر, сабара бутт ба из. والصبر, сабар, ثوابه, Дала цунах луш бола маьл, الجنة, ялсмале я. وشهر المواساة, салоӀам беш бола бутт ба из. وشهر يزاد فيه رزق المؤمن, иман долча сага рузкъ шийна чухь совдоалаш бола бутт ба из. من فطر فيه, цун чухь, صائما, марха кхоабаш волча сагага марха даьстийтача, كان مغفرة لذنوبه, цун къинош Дала гешт дар хул цунна. وعتق رقبته, фоарт хьалхайитар хул цунна, من النار, жожагӀатенах. وكان له, цу сага хул, مثل أجره, цу сага, марха кхаьбача сага хулаш йола ял хул цунна, من غير أن ينقص من أجره شيء, цу марха кхаьбача сага маьлах хӀама эшадаь доацаш, цунга Ӏа марха дастийтар бахьанца, цунна еннар мисал Дала ял лу хьона. من فطر صائما, марха кхоабаш вола саг марха даьстийта саг, من كسب حلال, хьанал болх бе, хьанал рузкъах, صلت عليه الملائكة, малейкаша салот дех цунна, ليالي رمضان, цу мархий бетта бийсашка малейкаша салот дех цунна. وصافحه جبريل ليلة القدر, Лайлатул-Къадр яхача бийсан Жабраил малейко зерат ду цу сагаца. ومن صافحه جبريل, Жабраил малейкаца ший зерат даь саг, يرق قلبه, ший дог кӀаьда долаш хургва хьона из, وتكثر دموعه, бӀаргех хий дар дукха долаш хургва хьона из. قال سلمان, аьлар, فقلت, аз аьлар, йоах Салмано: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أفرأيت من لم يكن عنده, шийгара нахага марха дастийта сагӀийна хӀама дӀадала доацаш хилча, тӀаккха фу дергда аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: يعطي الله هذا الثواب, ер маьл лу шоана Дала, من فطر صائما, марха кхоабаш саг Ӏа марха даьстийтача, على تمرة, цхьа хурма енна, أو شربة ماء, е хий къург байта, أو مضغة لبن, е шурий къург байта. وهو شهر, бутт ба шоана из, أوله, хьалха, رحمة, къахетам болаш, وأوسطه, юкъе кхаьчача, مغفرة, гешт дар долаш, وآخره, чакхбоалача хана, عتق من النار, жожагӀатенах адам хьалхадитар болаш. ومن خفف عن مملوكه, ший доалахьа болчарна дай даь саг, аьттув яь саг, فيه, цу бетта чухь, غفر الله له, Дала гешт дергда цунна, وأعتقه من النار, Дала жожагӀатенах хьалхавитаргва из. فاستكثروا فيه, цун чухь, من أربع خصال, биъ болх дукха белаш аьннад. خصلتين, ши болх, ترضون بهما ربكم, шун Даьла шоана раьза хургвола ши болх ба шоана. Из малагӀа бар аьлча, وخصلتين, цӀаьхха ши болх ба шоана, لا غنى بكم عنهما, из ши болх боацаш шоана кхоачам боацаш. فأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم, Даьла раьза веш бола ши болх малагӀа бар аьлча, فشهادة أن لا إله إلا الله, шахӀадат доаладар хилийталаш, وتستغفرونه, Даьлагара гешт дар дехалаш. وأما الخصلتان اللتان, из ши болх, لا غنى بكم عنهما, шоана кхоачам бергбоацаш, халзабаргбоацаш, шоллагӀа бола ши болх, فتسألون الله الجنة, Даьлагара ялсмале ехалаш, وتعوذون به, цу Даьлаца, من النار, жожагӀатенах лоралелаш. ومن سقى صائما, марха кхоабаш вола сага хий молдаь саг, سقاه الله, Дала молдергда цунна, йоах пайхамаро, من حوضي, са хьастачура, شربة, кхы къург бергба цунна, لا يظمأ بعدها, цул тӀехьагӀа цӀаккха а хьогал ховргдоацаш, حتى يدخل الجنة, ялсмале дӀачуваххалца кхы хьогал ховргдоацаш, Дала къематдийнахьа са хьастачура хий молдергда цунна, марха кхаьба волаш вола сага, марха досташ хий деннача сага. أيها المسلمون، هذه, вай хӀанз Ӏохьоахадераш, كلمة خير الأنام, адам мел долча адамал дикагӀа хинна волаш волча пайхамара дешаш да уж. ليس بعدها, цул тӀехьагӀа а, ولا فوقها, цул лакхагӀа а, كلام, къамаьл ма дац, إلا كلام الله, Даьла къамаьл мара. فأجيبوا داعي الله, Даьлага тӀадувла яхаш, дика хӀама хьаде яхаш, кхайкарал деш волча цу вай пайхамара жоп дала деза вай, إن كنتم مؤمنين, вай иман дилла дале. فتوبوا إلى الله, дега чура цӀена долаш тоба де Даьлага, из Даьла-м هو التواب الرحيم, тоба дер ва из, къахетаме вар ва из. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.